fyrir mig, elsku. Ætlar þið ekki að átta þig á því, drengur, að þú hefur varla séð hann sjálfinn í nokkur ár? Sýndu nú manndóm. Stoppar lengi? Ég eiginlega bara fluttur. Ok. Þetta þessu fyrir þig, stress mér. Bara ríða. Það eina sem strákur hugsa mér að fara ríða. Þú mistir mömmu, bátinn, húsið, allt. Út af fucking loser. Mamma, please, komdu bara heim.